Bhí fimbar a caiintead isce ó chórte le leiris ar ball ach mar gáilebh dá an áit seo críomhriste miúil hastar rud cinn tú bháid níos láidre ná isce na leiris cama méid sin ó rá ach cóghardachas le muintir ardhacha. Cama adháil tá fábhar ar le amsa gon phobal pleanáil le Teanga marall gur se go dhéisiam bheith gobar go dlú ar a tála leis bróises pleanáil le Teanga sa ról a bhí am sa necha má gobar le effic an Coimisinéir Teanga bhí má gobar go olscoil na Gaillimhe leis an acad a bhain sin agus bhí má gobar an unod sa ngáiltocht I gceantar chunamar láir agus feicim anin se agus tá má cinnte tuile go nidan agus budeis iontach a bhí an léargus áil ar an ggó aibrú iontach idir an pobl olscoil agus stáit agus láir Tomás ar ball ar obairionach agus ar hir álichas se sin an tam a thugan buil costí pobl suas le bheith rám fáirteach sa bróises forbar a pobl sa gás seo sa bróises forbar a Teanga sa bróises pleanáil le Teanga agus ní dólam go bhfuil sampla níos fearr gon gnééis sin a bhfuil muidir lug a bratheid ar bhaithe le forbairt an tochaí agus forbairt na Gaeltachta mar atá le feiceáil san am a chatar go deonach na máthir agrachtaí na costí pobl agus mar sinne. Ó hí bhefic an Coimisinéir Teanga tá dúlgus rachtúil ar an effics ar Coimisinéir Teanga monitóireachta dhéanana ar na cólachtaí peblií itá leacaí mach faoi achta na deangachaí efficiúla agus creidean an ar creid tá níos mú na chúcéad go bán. Cólachtaí peblií mór a míltecha bhfuil na mílte dína gobaranta bar nós féimnach na seirbhís sláinte go dtí beidir bord a bhain airí réaltais le monitóireachta dhéanana ar gné ar le. A sin mar réomhacail anhearr ar mo chud spéise sa réimse seo. Bu anam tréasnú le foras na Gaeilge leis an rinn torasóireachta cultúr alí na Gaeltachta sport agus na meán le húdarrás na Gaeltachta agus leis an meitheal náisiúnta pleanáil le Teanga faoin ggógáil hábhachtach seo reachtáil. Tá féimú an phróises pleanáil le Teanga ar cheann de na cospóirí strátéiseacha agus go na féim an na reachtúla is mú a leagtar ar an ring ar a bhoras agus ar an údarrás ar bhaithe le láidir na Gaeilge mar hanga visúil choamsire. Tá ról criticúil ag an obair dhíthilech agus dhílis atá idir lábha ag efficí pleanáil le Teanga ó cheann na Gaeltachtas na tíre a múnú na Gaeilge in na príomhhanga halaí agus phobal sa Gaeltacht. Agus a leanú a húsáide a ggóhéic san í difriúla sa síl choamsire go náisiúnta. An nuas ar sin, creidim se go bhfuil ról criticúil ag a bróises pleanáil le Teanga agus féimú na reachtaíochta Teanga le chéile a mónú críophobal láir a Gaeilge agus a gothú pobl nó cainteoirí go náisiúnta. Mar Coimisinéir Teanga feicim deisina nach bhfacas a lehéid hána chun sinergíocht a chothú idir an próises pleanáil le Teanga agus an reachtaíocht Teanga. Don teachta níos le réití haulaíocha trí na méid freastal ó bhád níos fearr á dhéanana ag an stát ar phobal na Gaeilge. Ba chóir go meach an próises pleanáil le Teanga agus féimú carta Teanga ag aibrú as lámha chéile ar bhaithe lenar deanga náisiúnta agus an chéad Teanga efficiúil a chur chun cín ina Teanga visúil choamsire. Is chun ar leasa luga go mach sinergíocht idir obair na náisiúnteachtaí forbar a Teanga sa Gaeltacht, policy réaltais agus riachtanis choamsire an phobal Teanga. Is tréimhse chinúnach í seo ar bhaithe le búnú na Gaeilge mar phríomhhanga phobal sa Gaeltacht agus a húsáid go náisiúnta a ggóhéic san í éagsúla a bhéadú. Tá áú mór takeí ar dhioscúrsa agus ar chiareach na pleanáil le Teanga agus na gcearta Teanga le 50 bliain a nuas. Is bearta súntasacha go thrá státéisí an stáit
iad ach na gaeltach de chávílas a dóéag a chur an próses plan al Teanga von rachtúl agus ach na deangachaí efficiúla chávílas a trí agus chávílas a fiche a ládríon carta Teanga an phobal. Dírim sa gan sé rínte sin na súntasacha atá teachan cín I milliú na garta Teanga in éidirn go thora ach na deangachaí efficiúla leasú fiche a achtú. Tá sé chrysiciúil go bhírófar na carta Teanga a leagtar síos arachtaíocht nó Teanga sin ach na deangachaí efficiúla leasú fiche le go dtí go fás as cuimse líon agus chaidán na seirbhísí poiblí a chuirtar fáil trí Ghaeilge go phobal na Gaeilge. Tá sé tábhachtach réasán detra seirbhísí poiblí a thuirta guimhne. Se sin caidán síl an phobal a ausú agus forrás pobl a éascú. Tá sé ríthábhachtach go mbeadh muín ag pobl na Gaeilges na seirbhísí poiblí a chuireann an stáit fáil trí Ghaeilge. Coithítar muín I seirbhísí poiblí nuair a eiceann an pobl go bhfuil corum na féine a áil aige in ná le seirbhísí poiblí ard chaidán a chur fáil ina rá Teanga gan bhac gan stró. Tá sé siléir ó líon agus chinál ábhar na ngearán an ma effic bhn leanú nach go bhfuil obairmhór le duine an le chéile chun an muín sin a chothú agus go racha pobl na Gaeilge in intíomh seirbhísí poiblí trí Ghaeilge. Is minic is muinte cearta Teanga ná cearta minlaí ina cheatagór carta atá éagsúil ón tuiscinte ain chearta déine go tradiisiúnta. Tá bunlóchan na garta déine agus na garta Teanga fitte fuite ina chéile daoinís an chinnead réine áil suir se cainte féinúlacht agus neamh idirhealú nó mar atá le tuiscinte ó bháin na clúteach na bhrancach liberté, egalité, fraternité. Is an sanmhíú is bunúsaí a haulítar le carta Teanga ná ceart an duine a hanga a úsáid le ball eile a phobal Teanga beagbán stádas na Teanga sin. Mar is ólinn tugtar stáda speisialta go Ghaeilge in éidirn agus tá sí faoi chosint ag PC reachtaíochta agus go háirithe go bhn articil ó 8 dar munracht 1937 ina sanítar ó is í an Ghaeilge an Teanga náisiúnta is í an príomhthanga efficiúlaí. Cadíon articil 8 alta 3 articil 8 freisin go munracht de aon duine gach gnó agus gach chuid dá gnó a dhéanana leis an stát trí Ghaeilge. Go practicúil áfach ba ha taithí an phobal Teanga in imeach na mblianta nar an de aon sulathair éifeachtoch maidir le seirbhísí poiblí a thulathair an Ghaeilge mar a bhí fáil I méarla. Is minic freisin a bhradíine bhíonlób an gnó a dhéanana tríomhán na Ghaeilge leis an stát nach rá an dárará acab ach iompú a méarla. An dára Teanga efficiúil de réir na bunreachta. Go dtí gur tháinig ach na deangachaí efficiúil a bhaim, ní ra go rá ag daoine freisin ach dul an muín na gúirtainna chun na gcearta bunreachta le Teanga a bhaint amach. Chuir ach na deangachaí efficiúil a chábhíle sa trí bunreachtúil faoi seirbhísí poiblí an stát a thulathair trí Ghaeilge. Trá ar bunaíomh sír stát éireann leagú béim le an Ghaeilge churchan cinnta seirbhís poiblí wathe le habhilchan na Gaeilge. Cheann gan chead stráis leagú síos ga bhilchan na Gaeilge sa tír stát nó bhí an riochtanas go mbeadh Gaeilge ag fostaithe na hána le poiblí go háirithe sa stát seirbhís. Tugadh féin practicúil gon bhíonaim ach éilíomh gach iarratósáir is stát seirbhís scrúdú Gaeilge a feasáil. Riochtanas a bunaíomh le cinenne comhaireachta an 1953. Rinneún riochtanas sinna as charim an 1963. Is féidir leanúnachas áirithe policy a eiceal ó aimsir bhunaithe an tír stát éireann go dtíon láine ó ggóhéigs na béime atá leagan inis churchan cín na Gaeilge sa seirbhís poiblí. Trí achtain na deangachaí efficiúla chábhílas 3 agus chábhílas 21. Mar is ól dún freisin faoi ach na Gaeltach de chábhílas 2 leachtar
Corchan cí na gailge tríd an brosés rachtúil plana le Teanga an nus na cuaramí forbar a géalagar sa gailtochta tá rúdras na gailtochta. Maidir le treisiú seas agus úsad na gailge sa tuirvís feibli in éirin tá foráil húntasach nach na deangacha eficiúla leasíthe ó fiche híana áirdín go méid inúlacht sa gailge ag fiche faoin géad mar na hagar saibhód go aircíche chuig cólachtaí peibli na seirbhíse peibli idir methe fiche dó agus nullig fiche tríocha. Tá sé tábhachtach scála na seirbhíse peibli a bheas agus foráil na fiche faoin géad go aircíche le gailge á bhré. Bun an caitechas omlán an stáit ar a tuirvís feibli in fiche trí agus beg noch fiche 6.6 billiún an tomlán a bair de riamh. Tháinig ardú 60 ar lína níine tá fostaithe leis a tuirvís feibli ó 2013 go le. De réir figurí tá fáilte go bhras réireachán bhí breis agus 380,000 duine fostaithe sa tuirvís feibli a fiche trí. Léiríonn líonmhareacht na ngearán an má effic go rialta gúil buncheist an maidir leis an levéal muíine atá go bobbal an Gaeilge, atá go bobbal a seirbhísí an Gaeilge, maidir le curchan cín na Gaeilge trí seirbhísí peibli. Tá sé ríhabhachtach go meach muín ag pobal na Gaeilges na seirbhísí peibli chun an stát ar fáil trí Gaeilge. Coithítar muín nuair a an pobl Teanga chum de féine sa bhreastalíon an stát ar a bobbal trí na chuid seirbhísí peibli sa dá hanga eficiúla. Is díal spéise í an bhéim atá go rialtas atá leagan ag go rialtas faoi láir ar an tábhacht do bhhaine le muín a chothú a seirbhísí peibli an stát trí chéile gom phobal. Dáilte rialtas na héad an strátéis an orra, sin fiche trí dar teideal, seirbhísí peibli níos fearr, strátéis chuichlíche chun seachada gom phobal agus muín a chothú. Mar atá le léirú ó heideal na strátéise sin, tá sí díiriche ar a chinsú go méid an airnal feibli in éidean an freagart níos fearr do chúláin rathe agus do chúláins na blianta boga amach ruúin. Déir an rialtas sa strátéis go níon for tuis go háirithe ar nóthú na doirí ard levéal a bhhain le creat chluichlíthe na seirbhíse peibli 6 mbliana ó fiche trí go fiche tríocha a chur a bhaim. Luatar chuig phríomhlóch agus hagur hana go chuid chob seo. Luatar chuig phríomhlóch déirú na bunchospóra seirbhísí peibli níos fearr a thuláthair sin na lochanní sin ná mucántocht, cuirime, oscailteocht, freagraachta agus intífachta a márta an stát agus seirbhísí peibli a thuláthair gom phobal. Dar lom is bunríochtanas go méid na bunlócha seo, na bunlóchanna seo a grílár an phróisis fleanalda go na seirbhísí peibli nó agus go seirbhísí peibli fásaithe a ascró ó aimimú 8 na deangachaí eficiúla leasíthe fiche hían. Ó 8 na deangachaí eficiúla 2003 breis agus fiche blian ó hin anítar go bhfuil bearnaí móra is seirbhísí peibli an stát go phobal na Gaeilge go fóil. Léiríonn trocht agus cinnéal leanúnach na ngearán an má efigach blian go bhfuil tréimhse ríhabhachtach ruúin le doling lech leis na bearnaí súntasach atá seirbhísí peibli rathe a chuirtar ar fáil go phobal na Gaeilge. A meas na nasnamh is práiní tá gantanas fórne ag go bhfuil inúlacht chuos a Gaeilge chun bun seirbhísí peibli a thuláthair. Áil suláthair éidechas lán Gaeilge, seirbhísí leighis, seirbhísí technoliachta idirghníomhacha ar líne, seirbhísí sa Gaeltacht agus fiú seirbhísí bunúsacha telefón agus deisce cabhrach. Tá go leor go na seirbhísí peibli tí na míon caidrimh ag siarán leis a stát ó lá go lá a boga ar líne. Is díal súntais freisin na cospóirí tá luite ag an rialtas maidir le seachad a seirbhísí peibli sna blianta boga amach ruúin sa strátéis cónás go rialtas fiche tríocha strátéis dhíogeteach agus technolaigh fáisnéise go seirbhísí peibli na héireann.
La sampla practicú leháin aroundú luitir sa strátéis go bhfuil súl go mbeidh 8 fingéad go hiarraní an stát ag úsáid ardáin nós MyGov ID faoin mbliain 8 fingéad go hiarraní stát. Táirseach MyGov ID trína bhfuil bunt seirbhísí fáil nós iiritas íon de cheadúnas tomanna, iiritas de fás, cháirta seirbhísí sóisialta herbhísí tíocht agus a riile, ach má scrúdaí tar levéal an tulathair trí ghaeilge an táirseach náisiúnta seo ina omláine láthair na huaire, tá ag ormaíocht olmhór idir caighdeán agus cuimseach na seirbhísí poiblí tar fáil i méarla ó gcompáid leis an teirvís Harc agus bhearnach an ghaeilge. Cá bhágan sprisean na náisiúnta ála mar atá gceist leis an ardáin MyGov ID de chuid an stát forbairt seirbhísí poiblí ard caighdeán go na blianta amach ruain. Fiú leis méadú seachad a seirbhísí poiblí líne is í taithíma effic ó na gearrána anmuid faoi heirbhísí go dastín inchor buil fórne na ggólachtaí poiblí go minic chun an teirvís omláin a bhí a lorug ag bobbal a áil. Fiús na cásanna ina bhfuil seirbhísí idirníomhacha líne fáil caighdeán sásúil an ghaeilge léirí náidir na ngearrán a an meific go minic go glisean an teirvís an ghaeilge nuair a bhíon inchor ag tastal ó bhuiil fórne cólachtaí poiblí is seachada na seirbhíse. De réir dahí bíon levéal inniúlacht Teanga na mhuiil fórnes na cólachtaí poiblí a gásanna asnamhach maidir le cumarsáid hiléir agus éifichtach a dhéanamh leis gainteoir gaeilge ná bíon éilimh an chainteoir a gaeilge tíomh le glíochuir ais ag trá a bhfuil an teirvís méarla fáil láideach bon. Dinan na cúntí seo crime winnín an phobal Teanga is seirbhísí trí ghaeilge. Is an plán náisiúnta go heirbhísí poiblí as gaeilge ailse for go lua a leacha síos an mapa bóir trí na bhaimófar na cearta Teanga nó a chuimsítar san nach Teanga leasaiche. Ba an plán náisiúnta ríthábhachtach chun curchaige stúma agus céimníche leagan amach trí na ginteofar go mbeidh 50 géad go airciche nó na seirbhísí poiblí faoin mbliain 53 inniúil san ghaeilge. Bei se riachtanach agus criticúil go neibbrán oráil faoin 50 géad garciche le gaeilge, choras nó na gaighdeán Teanga a leacha síos go siléir na seirbhísí poiblí cha cólachtaí poiblí chuir fáil agus an levéal inniúlachta Teanga a chatha a bheith ag buil fórne catha siad sin oibrú as lámha chéile. Aidan na Gaeltachta ardóin na drécht chaidán a bheith le chur fíomhráid na ggólachtaí poiblí mar luasáimh agus an phobal sula bhrárdó for iad. Tá todhchaí chaidán agus líon na seirbhísí poiblí as gaeilge ag bra go mór a blean náisiúnta agus a bhóráil 50 géad agus na chaidán gaeilge. Ba an réimse súntasach gearran eile an meific le chaidán ísisiil ná laid ná seirbhísí poiblí chuirtar fáil as gaeilge san Gaeltacht. Tá an orálatá san 8 leasaiche ó 50 híon trí na níana aidan na Gaeltacht a dáta a thochrú na méid Teanga oibre in efficí limisteir planal Gaeltachta ríthábhachtach le go de go fás as cuimse chaidán agus líon na seirbhísí poiblí. Ní mór athálúíonn hachad a seirbhísí poiblí an státrí ghaeilge. Is go bhunríochtnas ag amach éascaocht agus mealtocht ag baint le ruchtan heirbhísí poiblí de phobal leabhar na gaeilge. Mar aon le dlús criticúil fórne ag bhfuil gaeilge a bheith tastal ónas go gcuireann pobal Teanga muín is seachad na seirbhísí sin tá fáil éasca a bheith na seirbhísí chu tábhachtach céine. Aíon an próséis planal Teanga tábhacht na seirbhísí poiblí a múnú na gaeilge ina príomhthanga phobal sa Gaeltacht agus an úsáid na gaeilge ag streisiú go náisiúnta, mar is óildaí luitar seirbhísí poiblí cheann go na príomhréimsí a hagan faoi scá an próséis planal Teanga. Cuim sin airnealacha poiblí eile a honrítar sa bróisiad planal Teanga chur a gás choras éide chuis na meán chumarsáide planal agus forbairt isiciúil airnealacha tá ríthábhachtach chun cearta Teanga na gaeilge ag streisiú. Bíodh seirbhísí poiblí as gaeilge á seachad go fíorúil líne nó láidecha fisiciúla détaí leas
bhaint as a monogur náisiúnta plan le Teanga le mol campus seachad de seirbhísí a orbert I limisteir plan le Teanga gaeltachta a mailte seirbhísí gaeltachta I líonraí gaelge agus a láran nuid gaelge a garacha. Má hálín muid mullan ná campus il rastal a mach lunnaíoch láidir anta bo hí fórne a bheith chuid seachad de seirbhísí haar chean an stát agus go dóceach a lehéid go campus an monogur éidechus technoliacht de sealmhíthe agus búnaíthe Teanga itá an Gaeltacht hana. Tá pécán chlása do láidrú carta Teanga le feiceal hana héin ó aimú oralacha tosaí ó nach de leasíche. Is deá scéala an tardú súntasach atá tacaí ógraíocht gaeilge na meán chumarsáide agus hóisialta ó cruú an oral nó a bhaim. Tá dúlgus rachtúil na sér cholachtí peiblig fiche faoin géad á bhógraíocht blian tú líon an gaeilge mar réon le cúg faoin géad dá mu séad fógraíochta blian tú le chathe go heisiíoch an gaeilge. Mar ocail scair tá mláin cinnte gúil deis úthúil aineis cospóirí náisiúnta ach na Gaeltacht a chábhíle sa dódhéag agus ach na deangachaí efficiúla fiche híon a bheith obair as lábha I chéile don an freastal is fearr a dhéanaan an stát chainteoirí gaeilge a ausú as cuimse. Go má fad de búan an obair cheanródaícha tarsúil ag pobl na plana le Teanga ilug agus tapach muid na deisinaí atá rúineis cás na gaeilge a ausú go mór. Ní neart go chur le chéile, má aibrín muid as lábha chéile, bei deisina iontacha ain ar deanga dúcha se bhúnú mar phríomhthanga talaí agus pobl sa Gaeltacht agus chur go mór le húsáid agus seasan na gaeilge mar hanga visisiúil choamsir a gur míle magaí agus go leisceil faoi chul tharám.